Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ атехникатә усзуҩцәа ахыбра абылра ашьҭахь аилыргара иаҿуп. Урҭ ацхыраара рырҭоит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа абзоурала иаашьҭу аусзуҩцәагьы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы адашьмақәа еихагылацыԥхьаӡа иқәырӡәӡәаауеит, ирыԥссоит, идрыцқьоит, апартақәеи асқамқәеи ашәҟәқәеи, егьырҭ амаҭәарқәеи ашкол аспорт зал ахь ииаганы иԥхьаркуеит. Иазгәоумҭарц залшом абылра иацәынхаз ахыбра аилыргара ус ишымариам. Аха аӡәгьы игәы каижьӡом, ҳара ҳзы аҵаҩцәа ахьеиқәхаз зегьы ирыцкуп, иҳалшо азы ҳхы ҳаигӡом, рҳәоит дара. Иаҳрыцқьарц ҳгәы иҭоуп абра ҵаҟа, иахьагьы аӡәӡәара ҳалагеит, нас ауаҩы дахьааиуагьы маҷк ицқьаны, ицырцыруа, иахьынӡаҳалшо ала абас ҳахылаԥшлар ҳҭахуп. Нас қәак кылсыргьы егьыргьы убригьы ааҳарбо егьиуа, адашьма бааха аҳамҭоу егьиуа абас ҳҽазыҟаҵаны ҳауп, избанзар ҳгәы зыбылуеит, ашкол заҟа изыҟаз ижәдыруеит, зегьы хьаас иҳамоуп иҳахьыз, гәырҩас иҳамоуп, аиаша азыҳәан, акызаҵәык ҳзыргәырӷьо, акызаҵәык убри ауп, абра ахәыҷқәа ҟаӡамкәан амашәыр иҟалаз ахьыҟалаз абри маҷк ҳгәы даара иарбзиоит. Аҵаҩцәа рышкол ахь ихынҳәырц азы ирацәоуп инагӡатәу аусқәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахыбра иамоу ааха аекспертиза азутәуп, нас ирылагатәуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Уи азы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа, ихацыркуп ашкол ахыбра агәаҭаразы аусурақәа. Акомиссиа иалахәуп аргылареи архитектуреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа, иара убас Аҟәа ақалақь аргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Аекспертиза ҟарҵоит, иаҭаху аусқәа дара имҩаԥыргозар акәхап, убри аамышьҭахь аргыларатә усурақәа ирылагоит иаарласны, адҵа злаҟаҵоу ала, аԥхынра иалагӡаны аусурақәа зегьы мҩаԥыслоит. Аҳәынҭқарратә харџьала иҟаҵахоит. Аусурақәа ирылагаанӡа архитектуреи аргылареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы архив аҟынтәи ишьҭырхит ашкол аплан. Раԥхьа ишьҭоу аусмҩаԥгатәқәа рплан ашьақәыргыларазы акомиссиа алахәылацәа ашкол ахыб ахь ихаланы игәарҭеит. Акомиссиа алахәылацәа изларҳәаз ала, ашкол ахыб аҿы аметалл иалху ақьырсҭақәа амца ианыршы ихәеит. Иазгәаҭатәуп иара убас ақьырмыт иалхыз аҭӡамцқәа шшыз аӡынрықәтәа ишышьшьаз атәы. Арҭ аҭӡамцқәа ақьырмыт ҿыцла иҟаҵаны ишьыхны еиҭашьақәыргылатәуп. Аҭӡамцқәа баанӡа ахыб аҟаҵара ауӡом, лҳәеит архитектуреи аргылареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Есфир Маитоу. Лара лажәақәа рыла, еизыргаз аматериалқәа зегьы Аԥсны акапиталтә ргыларазы аусбарҭахь ишьҭхоит. Пока стены полностью не высохнут, слава богу, у нас впереди лето, ничего делать нельзя. Мы надеялись, что можно будет сделать кровлю и дать высохнуть. Но сейчас, когда вопрос стал, что придётся менять и покрытие тоже, то есть полноценную кровлю мы сделать не сможем. Конечно, можно подсушивать некоторые помещения, скажем, второго этажа, первого этажа. Ставятся пушки, просушивается, и всё это выполнимо. Но вот проблема, которая нарисовалась здесь, в старом корпусе, она большая. Иазгәаҭатәуп, еиҳарак ааха шроуз ашкол ажәытәтәи 1870 шықәсазы иргылаз ахыбраҿы иҟоу ауадақәа. Араҟа аҭӡамцқәеи адашьмеи аҭуани шьаҭанкыла иԥсахтәуп. Ашкол аҿы иҟалаз амцакра зыхҟьаз аҭҵааразы аекспертиза цоит. Архитектуреи аргылареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Есфир Маитоу лажәақәа рыла, ашкол анеиҭашьақәдыргылоз 2008 шықәса рзы ахархәара рымамызт абылра аҽацәыхьчаратә системақәа. Дара азеиԥш ҵараиурҭақәа рзы ихымԥадатәины иаларгалеит 2010 шықәса рзы. И в проекте не было, и в смете не было, и даже вообще такого понятия, как пожарная сигнализация, не существовало. Оно пошло после 10-11 года, когда разработали вот эту систему. Если бы за эти 11 лет кто-нибудь бы обратился к строителям, профинансировали бы пожарную сигнализацию, её бы тоже сделали. Ашкол аихагылақәа рҿы иҟоуп агидрант ҳәа изышьҭоу аӡымҩангагақәа. Абылра аныҟала аамҭазы алашара ахьырцәаз иахҟьаны аӡеизгарҭақәа ҭацәын. Убри азы урҭ рхы иадырхәартә алшара рмоуит ҳәа рҳәоит ашкол анапхгара. Лаҵарамза 6 инаркны Аҟәатәи аҩбатәи ашкол ахәыҷқәа рклассқәа еихшаны рҵара иацырҵоит ҳаҳҭнықалақь ашколқәа хԥа рҿы. Аҟәатәи лаҵарадатәи ашкол иаднакылеит аиҳабыратә классқәа зегьы. Аҵара рҵоит ҩымшыбҵәак рыла. Аурокқәа 40 минуҭ рҿынӡа ирыгархоуп. Аҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит рышкол ахь ахынҳәра шырҭаху, аха араҟа аҵаразы аҭагылазаашьа бзиақәа шырзаԥҵоу. Мы вот сейчас ходили, посмотрели, что тут и где. Ну, пока в школу нашу вторую не починят, мы будем тут учиться. Мне нравится. В принципе, ремонт — это не так важно, когда ты учишься. Тебе это не мешает писать там или читать. Ахатәы зеиԥшдырратә ашкол «Альфа» иаднакылеит аиҵбыратә классқәа рҟынтәи 360-ҩык ахәыҷқәа. Ашкол ахԥатәи аихагыла зегьы аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа ирырҭеит. Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит аиҵбыратә классқәа рҟынтәи 190-ҩык аҵаҩцәа. Ашколқәа зегьы рҿы акрыфарҭақәа рзеиҿкаауп. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи агәыӷра рымоуп ари ашықәсазтәи аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы рышкол ашҭаҿы амҩаԥгаразы алшара роуп ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.